Aritwa nkuruki ya 29 kauntine ya Meru ni bakugita kigerio gia KCSE mwaka juju kiri ituo 412. Akiaria magiita ja kuruguria ikumbi bia igerio bibi nteere cia Kirua, County Commissioner Jacob Ouma nekirite aritwa ba wirane bwa ukaria bwa kung'ana kagitene ka kigerio giki, akiuga ati ituo bionthe bikethirwa na ukaria bwa thirikari. Ouma nkuruki natumirite kiri aritwa ba mwaka juju, abungwa 12 kinya bo ni bakugita kigerio, na ati aari bairi ni baraerwe twana mbere ya kwambiriria gwa kigerio giki, no naugite ati kinya bo bagakithithia. Muthuri Muriuki na nteto iji. Muthenya wa narua nio kigerio gia KCSE kia aritwa ba form 4 kiambire ndene ya Kenya yonthe. Aja ndene ya kaunti ya Meru, kwina ituo bia kuthiria igerio 412. Na kiri ituo bibi nandi, aritwa 29,148 bakethirwa bakarite kigerio giki ndene ya kaunti ya Meru. Kiri bo, 151 ni antu bakuru, na kinya abungwa 12 bakethirwa bakithithia kigerio giki. Uju ni kuringana na County Commissioner Meru, nwe Jacob Ouma, kagita garia akugura kigerio giki nteere cia Kirua. Tuko na vituo 412 ambavyo vitakuwa na mitihani ya kidato cha nne. Vituo ambavyo tuna wanafunzi 29,148, 13,907 wakiwa magulamu, ilhali 15,241 wakiwa mabenati. Tuko pia na wale ambao watu wazima ambao wanafanya mtihani huu wakiwa ni watu wazima 151 katika vituo vitano. Magereza hayajaachwa nyuma, tuko na wafungwa 12 wa kiume ambao pia wanashiriki mitihani hii. Indi amwe na bubu, kiri utuku bwa gukira narua, murito umwe uria urari kukarira kirio giki ethwa atete uturo, na ari bangi bari nabo bethwa batharimi na twana, na bakethwa bakithia kirio giki cibitarine. Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo, tumempoteza mvulana, mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema, tulikuwa na mabenati wawili ambao walikuwa wamebarikiwa wakajifungua katika hospitali yetu ya Meru. Akiuga kagiita gaka, uti cukuru iria nyingi irumiri na mpara na bena witikio, kigerio kiathithika bwega, nontu inya ukari ibongerete. Kwanza kabisa, hamna janga la njaa kwa wakati huu mahali popote, na swala la usalama, kama wewe mwenyewe pia umekuwa makini, swala la usalama limedhibitiwa kwa sababu uvamizi na wizi wa ng'ombe kidogo, ukiangalia utaona kwamba hali ile imepungua na hatui na ripoti za mara kwa mara. Hivyo basi hamna shida yoyote katika shule zile za eneo kame, maeneo yale yanakuwa na vurugu, hasa wizi wa ng'ombe, kila kitu kiko shwari. Kwa hivyo asiwe mtu na wasiwasi, asiwe mtu na harara la moyo. Sisi tuko sawasawa, tuko ngangari, na iwapo maswala ibuka yatatokea, tupo hapa tuweze kuyatatua na kuyashughulikia. Tuko ngangari kwa ufupi. Akiuga kiria borotete mono kagiita gaka ni gutigira gutina wamba bwa igerio na bena witikio untu buu bukethwa bwikinyanira. Watu ambao walikuwa wamezoea kupelekwa maeneo fulani, basi ikawa sasa wanashirikiana katika kufanya maovu, kukorofisha mfumo wa mtihani. Hivyo basi sasa, wajua, inabidi sasa tuwalete watu wengine tofauti, ili ndiposa yale mazoea yasambaratishwe. Nafikiri hiyo ni njia moja kuhakikisha kwamba mtihani unapewa heshima na hakuna ushirikiano kwa minajili ya kufanya mafamba katika mitihani. Muthuri Muriuki, Weru TV, mutiri jwa Kangangi.